Good morning, how are you? Mazuka banji. Guys, thank you so much. Sorry guys. Mabizi nakanika kupanga makuti komabe I guess kuti tonse titaona zimene zachitika. Kusiyana pakati pa Blantyre ndi Lilongwe ndi Blantyre. Sona yake inaliyo very much different. Like kusiyana natu. Right? Ena sobano amba kuyankhula kuti yayi praise umali umene kuchaka amango mwetulira amango sekereza magazi. You guys do not know what's behind. Like chinetika nchani kuti zifike pamene pachapo. Right? Ku Blantyre yayi na madingo wayankhula kwambiri. You guys, I mean, anyway, pali nkhani zingapo zimene zinachitika makamaka. Choyambirira ku Lilongwe kuchako kunalibe ndithu chance kwenikweni. I think it was like made up. Inayentika program kuti anachita kupangirana kuti uyo. And the following day, tsiku lotsatira lake, arangotha sona ya ku Lilongwe ija, ku State House kucha. Anapeza kuti praise umali anakalemba pa Facebook pake kwenda kuti guys, ineyo ndiye mwandilawira kwambiri. I wish that microphone was toast to me. Awuti ndimbalaka awuti microphone amene ajaona kapasidwa kwa ineyo ndile ndizoyankhula. We don't know kuti anakankhula chani. I mean that is the praise umali, right? So that it shows akuti chance panalibe. Komanso akuti anatuluka iyeyo akudziwa kuona kuti sanali satisfied ndi ma issues amene anapangidwa discuss kuchani ku State House kucha. That means, that tells us kuona kuti kumene kuchako chance jenijeni kunalibe. So anthu tisapange compare ndi munthu amene anapasidwa chance yoyankhula like na madingo ndi praise umali. Sitingapange compare. Chifukwa wina sana anapasidwa mpata, wina anapasidwa mpata. That's the first thing. The second thing, amene anapasidwa mpata huyu na madingo, yeah, guys, yeyo I think he understands kuti government ndi chani. Government ndi anthu amene government is from people, for the people, to the people, whatsoever. Komano no one is above the law. It's like tinango sankhana kuti amene inukana president, inukana police, inukana kuti it's like the constitution imeneyo. Ndoti sikuti wina azopedwa kuti wapedwa moti makuta. Yeah, you just put everybody in his place. And whatever he did, there was nothing wrong. Right? Even Apollo can answer kuti yeah, I really appreciate kuna kuti munthu uyu angoyankhula, he speaks his mind. Na madingo anayankhula mmene akumvera miyeyo mmene akumvera, right? That's it. I like it. Yes. And then actually even sampana ku Zambia nthu akuti amikira ara ku Zambia kuti yeah guys. Na madingo munamwa chani, munadya chani, ndaba confidence yasiyanako. Another thing I don't know, yeah, another thing is kumene kuchaka magawa ndrama ma 200,000 malayo kwacha koma na madingo sanarenga nawo ndrama icha. Na madingo sanarenga nawo 200 anangoti tidikire guys tiwengeza maendedwe. That's na madingo anangotuluka watali 200,000 akapakata yo chani, right? So yeah, uja confidence anapeza icho choyambirira. And choyambirira titoona kuti one, he speaks his mind amayankhula amene akumvera, and the guy is true to himself. And cha number 2 ndi independence. Ukakhala munthu ndalama zako, ukakhala munthu ndalama zako sikuti umanyengerera, sikuti umakhala mwana. Okay, I mean sikuti ukhala mwana koma ukakhala ndalama zako, you have nothing to lose. You fear nothing. Mango yankhula. Koma no ndikupasa an example kuti mjabo anakimera na nkasa. Nkasa tayankhula mene kuti nkasa tayankhula yani. I mean, you understand? It's like afuna kuti ina yake
amwere Dan Lu anakankha kuti yani understand anakankha chifukwa yani futhi afuna zina zakeso pamene ukakhala ndi zako umakhala kuti yeah you're not afraid umapanga zimene zikufunikira guys ndebe yeah that's it apa tili ndi maganizoso a Dennis Mahata kuti zasona zanali banji nanga zarani anyway anali ndi mtu wankulu Washington mwenye pa interview imene nali nayo anyway amene zambiri zili nkarimu guys ineyo so ndikutawani tonse ndipo mpano tiendelea limodzi naona ndiye ndikuziwa kuti ulemekezeka your excellency president Dennis Mahata is on the line amene wasodiza ndikulandireni bwana mwasera bwanji ayi ulemu wanu nkhani ndi zomwezi basi zoti ukamaziona wachita udabwa kuti kodi dziko lake ndilomweli kodi Malawiyu alipo munthu wina kapena anangotilodza ndiyeno mankhwala akewo anakatayira mu nyanja mukuona koma mwezi kuyendera zinthu bwana Dennis ndiye nkhani ino nkumakhala nina kuti lero being mwezi wa February tikuthana nawo tikulowa mwezi wa March koma zisankho pali mtunda kwambiri ndikuti tifika mpaka kuma September ndiyeno with the progress mene tikuyenda padakali pano tikafika koma dziko lathu September tikafika mu very bad condition ineso zimene kwambiri pano palesango kamba zazisankho kuta isifyaboma palibe akugamba kuti koma late imene Malawi akunongekera pa 16 September tikafika tikafika mu condition kuti Malawi atakubwezeretseka pamene tokuzani kuti inento kutsingizana kuti late imene Malawi atenga pa 16 September tokafika Malawi tamwalira tingati ili ICU okay, so let's talk about the problem here. Let's identify the problem yaikulu yomwe tili nayo pano imene ingatipezeketse kuti tikamakafika September tili mu ICU kapena dziko lili mu ICU tikatito ICU tuthandiza nayo kuti ndiye kuti zinthu it's getting out of hand, it's worse, zinthu sizikuyenda bwino. Tipange tako nkhani ziwiri. Choyamba under governance lerolo usabata yathaija komanso wiki kubwerayi atsogoleri athu apanga zoti akuti sonayo idayambira ku parliament akuti amakamba zimene achita zimene apanga achieve akuti apanga achieve zinthu zambiri kwa basi and zidachoka kumeneko anthu sanakhutitsidwe anena kuti yayi it's not something that you have to tell us, we can literally see on the ground kuti there is nothing. And for clarification kapena kuzipanga justify ndi kumene kumabwerano yayi I think panopa target let's target the youth. My youth ageru ndino kodi munapita nawo lero kusona ya ku Blantyre ya my youth sina bitego anakuita nani sana lidani na siku makamba kidea ujana panga wedi antena agenit tizidi okay akanata anakuita nani mupite kumeneko mukanapita ndinakapita ndithu nakapita so ukumbera fana neso ndiliza mbiri zoti utafusa ngati mina anafunsira china na madingo so nkhani ineyo mwina my challenges here. Do you think what is the essence of sona imene joma kona ndi anyamata itipindulira ngati dziko kapena what's your opinion? Nemkhalanga labuma ida tsogolerake ndilina kuti akulimbana kwambiri ndi public image wano mulimbana ndi kukonza zinthu and the example ndi sona ya my youth akufuna atakonza image imene akuonedwa ngati dziko komanso imene akuonedwa ndi my youth so si sona asanje koma the stand basi yoti akonzera image yawo which is very important for the dziko likamonongeka zimaoneka zokha you know chinthu chikamaula chikamonongeka chimaoneka chokha oludakhala kuti uchikutira kugiftira yes ndipindola basi and really serious zikambiyana sona tera zikambiyana sone state of nation economy ikuti miyathu ngoba ikulumela umjoti singathe kubuyelaso ukuba ndinakho zimene zimbuyo asazi serious kuma just 3 days later undibangena kanti pasomweso and atanga franzungu ambena ngamos bathathe short ngabe lapho
Anderson was right. Mona panopa tabanga adopt monitor rate 26%. Imene tina ibanga so adopt last year. So ngati 26% last year inaro nongera dziko. 26% yo this year ikonza kwanje dziko. So then zimene aprozi ndabona khala mu office kuma index. Ausati busy mabanga ba business stand pira kusika kubona ma vendor inake, you know, basi mwaendera ati masona ma youth umulimbana ndi public image when atakungokonza zinthu so basi. So I'm not sure if you watched the Sona ya Lero. Kunali anyamata awiri amene anadigwira mtima mayankhulidwe yawo maga mayankhulidwe yawo. I'm not sure if they are politically affiliated kapena connected with the ruling MCP or Tonse government, but these guys were invited. Panali Precious Namadingo and Panali Timadan Seunda, what's his name? The guy. So these two people, they asked the questions, and the Popanga mafusa mafuso awo chimene chinandisangalatsa kwambiri chifukwa environment jamene ilili ne bifuso mene mafusa nthaizisa ndikuti kodi what is the criteria imene amasankhira anthu oti apite ku nyumba kumene kuja akakhale nawo a president anayika ndondomeko yotani. I wasn't satisfied because zikumafika pena pake kuti akamayankhula muja mkatikati mwa gulu muja muona muli timati president or supportera zili bwino. And to make things even worse, you know, the MC, I don't want to mention her name, but the MC right after this guy asked the question anazakhala ngati kuzizilitsa funso lija ndikuti yaitire tipite pa Facebook pa tione mafunso amene ali pa Facebook. Adapita pa Facebook panali mafunso ambiri ofunika zovuta zambiri zimene amalawi akumana nazo, more especially achinyamata. Komano anakatenga comment imene inali funa ati wavika chipewa apule basuti yakuti mugwira ntchito yabwino mukutani. You can go back and watch that and see. That's where we are going wrong, because we don't want kuwadzudzula atsogoleri athu kuti zinthu sizibwino ngati mmene ananenera Namadingo kuti behind these doors kunjaku kuli anthu ambiri mpira kuvutika, kuli anthu ambiri. And for your information, nthawi imene zinthu zimene zimachitika nkuti kulimbi kunali ma demonstrations kusonyeza kuti anthu they are not happy. Yes. What's your comment on all these things, President Dennis Mahada? Crisis, we sugarcoat the crisis last. And the atsogoleri as much as to intimidate the crisis, as a atsogoleri as the opportunity on the leadership yawo. And the Kubanga Ngenji, even the public Mujungamo, when it's the full root cause of the crisis, you will be hope by good and Ndomeko crisis. If you avoid the also go to avoid the crisis, it's from Baka sugarcoating. And Funa Mabanga mitigate public outcry. This is just a challenge of parts of because it will catch up with and the Maka Mangoda and Tawi, Mafika, Valley for many Mazachano about the course. So I know I call my device I would have vested our Masugira one with the Panoba crisis, the end of the Bankata, Sanimbanes would be my public image. You see, remember when MC was so now Jananga mitigated for Solaya for Segunda. The Banga mitigating, Gamba, no sugar coating, no Satanis as well, so no Satanis are all leave of us. Yes, government, you know, Malawi have been in it because it's not only getting up and time, Malawi, some look on the way. I think it's because Malawi, they always had the sympathy, they go my final good example, look, right, or just about TVs and stuff for us. And these people are not car and family another car by easy for it. You know, Bankatabu crisis, Ubanda car for the Alhamdulillah, anybody on the car, they handle the shape of the people. They should also take advantage of that. So, publicity stunts, the many and if we are looking at the intent, what the publicity stunt on the journey, most obviously it's campaign. They are targeting the youth. September, they remember us. We have done this, we have done that, which to me I feel it's very unnecessary at this point in time because ku Blantyre sili kufuna Sona. Nanena nso kuti ku Mzuzu sili kufuna Sona inayankhulidwa kale mu parliament. Instead of kuononga ndalama allowance anthu kuti ayende pa magali moto magasolini, somewhere ali ndi njala kunyumba kwake sakudziwa kuti angagwire mtengo wanji, sakudziwa kuti apanga chani. Koma we are wasting all these resources instead of kutenga ndalama zimene zitipange prioritize miyoyo ya wanthu.
And to add to that, akupitanso akuti akufuna akapengeso ina kunzuzu. What do you say? Yeah. President Mahad. Sona ina ikupita kumpoto. Kwa ndizomwe zobe iyoga kuna kuti panopa muna sangati kukonza dziko. And ndichoina ngati kuphula apo muna ndi a few people amene angati kuapositsa ndi kudu matipiyala public relations. Amene angati kugena sympathy yawo, kugena support yawo through kukonza public image. Komano even iwo akupanga campaign yokonza image yawo kuti muna avote beso. Komano kuyanjena kuti atavoteredwaso ngati Malawi apa amulekelere economy ayilekelere izakhayo kunaso even iwo kuite fenuzi. So koma iwo saza dandaula nthawi imeneyoyo izakhala kuti ni nthawi yomaliza akudziwanso kuti apanso sili kubwerera mboma basi tithani nazo sinanga tikungoyerekeza kuti mene ananenera ngati Namadingo kunena kuti Mulungu atatiwalula kuti ngati mutazapezeka kuti mwawinanso zisankho zobwerazi. So tingoyerekeza kuti atapeza kuti zisankho zobwerazi awinanso nthawi imeneyo ndiyo yotayirira palibe chimene atazakonza pano manga akanika kukonza zaka 4 izi zaka izi zimene zofunikira kwambiri. If you remember regime ya ujena Mutharika yoyambirira temu yoyambirira zinthu zinayenda bwino kwambiri, and my analysis nimanena nthawi zonse kuti it was because kunali opposition yambiri and amati akaisira kuti apange ichi chilichonse chimapeza kuti chopangidwa polished, and as a result zinthu zinayenda bwino kwambiri. Ndiye kuyenda bwino kwa temu yoyambirira yakuja kunapangitsa kunena kuti temu yachiwiri Amalawi they gained the trust or tinena kuti Mutharika anapeza trust abingo ya wanthu, and anapezeka kuti kuwina kwawo kwachiwiri ndi kumene kunazaononga zinthu because there was no opposition on the table kuti apa pasimupanga bwino aliyense anali yes bwana. And if you can remember very well temu yachiwiri ndi imene zinthu zinayamba kusokonekera and sizinafike pa level yomwe tili pano, komabe zinthu zinafika forex ndi China sokonekera icha chakudya chinasokonekera everything chinapeza kuti chasokonekera. And I still remember those days tinagwira kuntchito ndi Mai Joyce Banda mene amabwerera iwo Mai Joyce Banda kuzakhala ngati mtsogoleri ndi pamene anazakhala ngati zinthu zasintha, and chinsinsi chosintha zinthu because I was working with her. I still remember it was because maubale amene anazapanga none mayiko and kokapemphesa ndalama ukabwereka ngongole kena ngongole zija zitabwera zinapangitsa kuti forex ichi ikhale kuti yazizira yamba kupezeka kwa forex chilichonse chinapeza kuti chamba kuyenda bwino, and it wasn't a solution to me. Ndikamaganizira lero ndimanena kuti that wasn't a solution, but that's how it had to be. Kamina mene zimaine yakuyendera. So pano funso kwa inuyo President Dennis Mahad, calling it a spade mukuwayankhula a president mutakumana nawo kuti mwapatse advice akupita kunzuza akapangitsa sona ina ya youth, what's your advice? Ineyo advice ngalo asabiriza za public image abere mu face ayesele kukunza zwena ngati kukonza, and ngatakufira bekuti appetite yawo ikungupita towards campaign, appetite yawo si towards kukonza zinthu, then he has to be kind enough ukungozikula basudindo kuona kuti Amalawi zapere pandapo ndantoti alibe bawa majority natosauka ambiri verayo ni hand to mouth anawo sukulawo siliseteni sunanga kama tsoro awasapeza ntchito munasapeza sowa zawo sapeza school ndipo pension yoti yomvesa isoni yofutika kwambiri siku inokuti uitengere ma resources zake ikupatse power then iwe ugamba kuendetsa zaimeyo. That's a very criminal and that's very wicked. So I basically got to kuti if you have a solution itilipe then basi kungusia why mtu zibitiza kwa president ulibe ma solution yangu, and you know by then that's very MCP unakundo kamba kuti inde kuli mavuto awawa kuma DP is not better le mvomera kuti imesipo ma solution kuma mugwina mukale bube for DP is not better utodi kuti oteti kai DP, you see. So the question on these people, I feel they are very wicked and they are very criminal in nature. And the agenda yoti Malawi aunza going to kuangalia yao or benefit at the expense of mioyo ya Malawi. And it's a very concerning thing, very concerning thing. Okay, so thank you so much for that advice. And I know my advice iwo zinthu izi zomwe tikambirana panozi, even my cabinet ministers awo, my MP awo,
zikuluakulu awo amakhala akuonera akumvera ndipo akumvera ngati akulikonda dziko atenga advice imeneyi kuti izizi zamasona youth izi tazimva kokwana panopa. It's now time to work. This is not time to go around and show people what you have done, but it's time to fix the problems that we have. Ndalama zimene tikuonongazo tikhoza kugwiritsa ntchito ndi kupangira ma project onena kuti anthu ambiri more especially achinyamatawo akhoza kupindula nawo. Ndi mayankho amene wawo umayankhana kuti ayi zimene zitiye nino tigwirizane. Ine ndi amene amandigwetsa ulesi kwambiri chifukwa the question is why now? Zaka 5 zonse zapita zakanika ndiye panono mukati kuti tiye nino tigwirizane pano. Sitikugwirizana panopa ndi nthawi yongonena kuti no zakanika let's all ifeyo aboma tonse tivomereze kuti zinthu zakanika. Ndiye tikavomereza what's the next thing that we need to do? Ngati anthu akanika amayenera kuti achoke kupampando. Tiasile anthu amene atakwanitse kupanga chani kupanga zinthu. So quickly President Dennis Mahada ndimafuna ndifunse nofunso lokudza forex. With the knowledge that you have, with the understanding that you have, mukaona vuto limene lili la forex, ndalama kugwa kwake, komanso mitengo mene ilili, komanso shortage ya forex mu system mwathu, we are talking of the banks, komanso the kupezeka kwa forex on the parallel market. Taomba nikamkoda bwana Mahada, what is your take? What's your opinion? What do you think needs to be done? So unomlungeka kale ndipo lino sebe imafika nthawi kuti imakhali forex yokwanira and the forex imene ijayi iwe nokhala njere yoti muyidzale imangire forex zake. Forex imene ija ungayitenga ngati bread kudyeratu makhala kuti mwambano kupanga operate pa deficit ya forex. So chi deficit imene ija chimapanga accumulating kupereka pressure yoti imabwera kwambiri ku market. And imene ndi fulo limene anthu ambiri safuna kuvomereza tsogolera mbiri, you know, and amathamangira black market. Black market siyabwino funa kuti imakweza kwambiri inflation. Koma there's a mistake imene atsogolera kuona ngati kuti black market ikatha forex imene ili ku black market ichi ipita ku bank. People who buy to black market in makatero. So apita pamene bajapa to profit with that forex and I've done everything motivational to profit on black market here. So those people, they don't work for the government. So they will do anything when I was the forex ya bank. Now you don't go money pay over forex and we declare this normal system. You can say good immediately makatero ajapita ku. I know we defend ourselves with it. I and to azamba kuisa ku bank. That's a story for another day. Come on, no. System in anakoza makatero bank benefit from forex. Since this it will still not benefit the banking system because Japan gets out the banking system is a kind of forex. You know, and the tilatso kweyokunda kubandrama kubakasunga kumapanga akunja. So forex mene ikali muno ibange forex zake ikupita kunja. Then indi antu matakatero ina ubanga sponsors bani kuti ziwine. You know, makatero amene aja nawonso akamaba ndi boma limene winalo akutenga so forex akutisa so kuti kuja kongwa mwenye malibanizi lena ndiye na mino Nigerians, you know. So anthu amene akupanga grip of forex market ndanthu so kuti ndi mabwana amaboma amene ali pa mibando funa nawo ikakondiwo. You see. So we speak of a solution abwino like import substitution. Import substitution imabwera ndi ukukonza mafactory, you know. Ukukonza mafactory funika be forex. So time ni ukukonza mafactory ni time ni windi forex yambira ija musa na ije. You see. So I know it's a very complicated problem and the solution is very complicated. So Dennis, President Dennis Mahada, you are a leader. Yes. Given a chance today, mkani ya forex, munga chanina ba? I think on a very deeper level, chinjambi ya beni kajite ne likukonza monetary policy. Monetary policy mene ima kuhimisa mpavu ya kwacha. Sorry, I'm not trying to cut you. I just want to understand. You said monetary policy, or are you talking about the monetary policy? Yeah, the monetary policy. Okay. Yeah, so the monetary policy, you know, we bang a review mukwanira. It's a kare yosari ando do negoza imu for the bank. You feel like kare vera tela made
kuti ikweze mphamvu yako asha independent fa wakweza mphamvu yako asha independent washa uja pa money market amakalimbana ndipo forex ija imakapanga so submit pang'ono. So the more forex ija ikupanga foreign currency ikupanga submit pang'ono kukulo currency yanu, you have an upper hand yoti mukhali forex yokwanira. Koma chachiwiri ndizimene kudandaulazi tsopano forex ikamba kulowa mukwena muyigwise ntchito mwanzeru kuti ipange forex zake. Koma zimene zizi sizingatheke ndi mtsogoleri ineyo it means silinokhala beneficiary wakuzembetsa forex. Sunira ndikhali ma account akunja fonde khali ma account akunja nende ndi aletsa bwanja anthu ena khali ma account akunja ozembetsa forex. You know, sinombo mfuto kwa diaspora nkata account akunja tokhala ndi muna zina zake mapesa nake kunja khali account akunja ko ukhanda account akunja fuye papo soti uziba ndalama mdziko mwako. That's a very concerning thing. So I think in a nutshell learning ngapangire towards forex inezo sokoza maida ipolise kumaso kusakhala nawo mtsogoleri umakhanzi ma account zakunja lizimanga simagundrama. Good, nice. Okay, you know what? I just wanted to thank you for making time. Kuti Amalawi azimvere soka amve kuchokera kwa inu monga mtsogoleri chipani chanu paja timati NRC timati chani kuti chipani chonse dzina lonse the National Resolution for Change. National Resolution for Change, NRC. We appreciate you and all the efforts that you are doing, because in the end what we are looking for is body dziko lathu lingalisinthe bwanji. Ndiye mwina before you go panali funso munthu wina anafunsa kuti kodi tikanena kuti boma ili lichoke, who is the next government? Are we targeting DPP kapena UTM? Let me ask you that question before I answer it. What's your take? Okay, so but zivawire tikati boma ili lichoke panopa tikati lichoke after zisango. Tikati lichoke panopa we are proposing a technical government. Chikokena kuti panopa zivali zimene zilipo zikungolimbana towards a campaign. You see, including boma mei panopa ikupanga weko ni campaign wina ma vote. It means ikuendesa ntchito za chipani sikuendesa ntchito za dziko. So ona the agency yofunika kuti pakhale boma limene likuendetsa dziko kuti litembenuze sangasanga our economic situation ndibwino kukhala technical government. Government ilibe chipani iyoyo ilibe nazo ntchito zoti kubwera ballot paper ikufuna kuti ikonze kwacha, ikonze unemployment, ikonze masalary, ikonze food security, zilezi kuti phinja pano pasakasanga makusowa makhala zipatala, you know, rampant corruption. So that's it. Wanoti kamati kusintha boma after zisankho tsopano then pambano za boma limene Amalawi angati kulisankha mwali possible kazi ngachitike benezo sindikudziwa koma tikufunika Amalawi tikuvota mwali possible musatengera kuti ine ngomwe ndivotera TV ine jewa ndivotera MCV ine tupuka ndivotera 40 ayikuvota kuja kuti Amalawi aukasankhadi anthu amene akuyankhula zinthu zooneka kuti zingatheke, you know, anthu amene aonetsa ndithu kuti ali ndi chikondi ndi dziko. You see, anthu kuti akamona anthu samaona mavoti akamona anthu amaona miyoyo. You see, so that's after Nasiri democracy. So that's after 16 September. I think tabayanka macho tununga ndema yanka kuno bwino. Yeah, pamene mama yanka kuno bwino. Komano, maybe the other question is tinganene kuti bwanji kodi. Give me 1 second here. Okay, but minimum invite. Yeah. Okay, good. So I think kuyanka kwanu mwayankha bwino. Kungoti anthu chimene sakudziwa nchonena kuti tikabwera panopa ife more especially there, this is not my response. I'm not promoting any political party here. Kuti yeah, ichifoti sitikufuna MCP ndiye tikufuna DPP. That's not what we're doing here. Because I'm a full believer. I mean, I truly believe mavuto amene tafika nawo panopa it was because of the previous regime inapanga so zinthu zosakhala bwino, and anatipangitsa kapena anapangitsa Malawi kuti asankhe zimene anasankha panopazi, and going back to that route, it is not a solution at all, unless otherwise. So when we come here, what we want to talk about kapena zinthu zimene tukhala tikuyankhula ndizonena kuti
kodi tingakwenze bwanji dziko lathu, mapolicies athu tingakwenze bwanji, atsogoleri athu angayendetse dziko motani, kodi ma priorities ndi atiwo, what are the solutions? That's the focus when we are sitting here and talk about all these things. And when I talk about having you here, it's because we align on some of the things my policies is into kusintha. And this does not mean kuti olemekezeka President Dennis Mahada ndekuti chose chomwe makamba. I always say this, so kuti chose chomwe makamba doti nimagwirizana nacho, no. Komano ndikaona kuti yeah, komadi titapanga ABCD izi zikhoza kutithandiza. That's why timabwera pano kutani tukambirana. So to answer that question, no, we are not saying kunena kuti MCB joke tukufuna pano pa DPP kapena that DPP. That's not what we're doing. We want the best out of our country, and that's the goal. Exactly. Sure. All right. I ndikupatseni mpata mwina atu kumalawi kwa adatu pano sinde kuti ndi ma 12 pano itamangira half 12 koma inu magona kale mochedwa ananga mtsogoleri tu sugona mpaka na 24 hours nde uthandiza bwanja zochitika zambiri. Let me say thank you so much, Your Excellency, President of NRC, Dennis Mahada, for coming in here tonight. Kuti ticheze pang'ono ukapezeka sompata nthawi zina tiziyankhulitsana tione kuti kodi tingathe kuthandiza bwanji, and anzathu akuboma amvaso nawo pamene kuti given a chance mungafune mudakumana nawo atsogoleri amene kwauza chimodzimodzi kuti kodi apa tingapange bwanji. So just to conclude, tingoyerekeza kuti a president atanena kuti President Dennis Mahada, tabwerani, let's have a dialogue, let's talk about this. Olukwaita naso ena opposition, olukwaita naso atsogolerena ndikukhala pansi ndimakambirana kuti kodi what are the solutions, tipange bwanji, mukona ngati tipange bwanji. You think that's a good move? I would be glad to share so much. I don't think panopa they are still carrying a caliber yoti afuna kusita dziko panopa ngofuna wina mavote yet. So I don't know if some solution they can implement. I would be glad to do our part, which is exciting by war. Yeah. All right. Ndakunyadirani siku mukwambiri bode bwino kumeneko tikatene sondoti yankhula naso tsiku lina. Washington. All right, bye. Umenemo ndi mmene tachezera ndi Dr. tinene kuti President Dennis Mahada sizinatheke kuti akhale live aonetse nkhope komabe ndi zinthu zosangalatsa kuti tinakhala nawo mu program imene. I know there's so many comments antena mafunsa kuti kodi mukucheza ndi ndani. Munthu amene timacheza naye apa ndi Dennis Mahada, president wa NRC, and ma issues amene tukambira nawo ndi omwe aja kunena kuti ma priorities atsogoleri athu pena pakali upside down, mwina instead of kupanga zimene ziti kuti masona a youth kumana ndi ma youth bwanji titenge ma resources amene aja tipititse kumalo kumene anthu akuvutika kwambiri zimene zingathe kuwathandiza so kwambiri. We've been saying this all over and for a very long time, but unfortunately that's not what has been happening. Ndinene apa Emerson Navaya, thank you so much for watching all the way from Chilobwe. Lloyd Ponderene, I tried to follow you, but the way you mentioned JB, I remember I'm going to follow you. Okay, mutipatsa mpata tifuse nawo funso. Ndikana kupatsani mpata uli mfuse funso. Unfortunately I was using the same phone, so zikanavuta kwanga timwe ndi funso mukhoza kulemba pompa ndiye kuti ali onanso funso limeneli. Tuone kwinako ndi chani kodi. I think we're good. Yeah, so ngati mumagona ndikufuneni tulo labwino, usiku wabwino, Mulungu akudalitseni osamayiwala kumapemphera dziko lathu. Komanso azitsogoleri athu kumapemphera kumayikiza manja mwa Mulungu. I don't care kuti mumapemphera mpingo wanji, koma if we are going to humble ourselves ndikuyika dziko lathu manja mwa Mulungu kumwambako dziko lathu alicheza. Mukhale ndi usiku wopambana, tiyankhulisa naso musiku akubwera. Dziko.